bagende tawo cha Simba squad beke bitamba sai karansa tiga to baoro kimne gache ko wenda tuta mwinu gendera kuoga Simba squad chini mara moja. Hamwezi piga kelele mdosi akiwa hapa. Hapo tandika mitamba hapo mbio mbio. Haraka. Korobwango ababatene ine mutu abaru abono. Two time enda pale chini. Ligi asoko ikaransa gabo arege tambanse. Onye toko nyara go ikaransa se e polling station no go chakolende kura. Aliyo mai toko bera matukata toko lenda ki. Omonto okolende kura okomororeraga. Ramburanga maokabere iganya libali rambura iga. Your Excellency abantu abenjera bagwanchete. Yani bakire chinko bikuru mambi to chiko batebinga tiga. Bagenderera to chiko batebinga tiga. Bagenderera chinko bibaitire igo paka magoka rorirefe. Lakini nene gabana tarachirora. Ramburango iga. Mobe kanse talibo. Tomolete. Rambura abahangire mwamanye muna mogokora muna twaga korire korumambi talibo bari more mochie marambura Simba oye rambura DJ beka emo waka paka ache bari motele inaria rambura chaka abahangire amora ango sali more inu iriria taba wewe rambura chapa aka Ali wewe. Chiaka. Itachi nkobi inu. Mwakere chinkobi. Iriri hata bangina iriri hata. Chiaka kabisa chiake. Feri. Asante tigabono mugabana ikaranza taribo aikaranze mogogete kabisa aya imokiango mbalenga bagotana gabana akoraenda tutam taribo karakira asa maskani bari moikaranse igo Bishop ndio tafadhali utupe kwa maombi bari moikaranse Bishop na kuomba wasisimame naomba Your Excellency na wageni wako wote tunaomba tusimame wale wenye wako kwa viti tusimame wote tuweze kupata maombi ababaikaranse nsa mukire igo taribo igo ndoigwana ine aya kuna kelele hapa tunyamanze nikubalie Your Excellency nimuite Bishop Meshak aweze kutuongoza kwa maombi. Na tuombe. Baba yetu Mungu uishie milele yote, kwa jina la Yesu Kristo tunakuenzi, tunakupa sifa, tunakuinua na tunakuhimidi. Asante kwa sababu ya siku hili, na asante kwa sababu ya kiongozi wetu Simba Arati ambaye ni gavana wetu. Asante umemwongoza, amekuja. Baba tunasema ni asante. Tukiwa maraba tunaalika Roho wako Mtakatifu, neema zako zote na rehema zako siwe juu ya maisha yetu. Utuongoze kwa kila jambo na tuone utukufu wako. Wewe ni Mungu na milele utaitwa Mungu. Kiongozi wetu Simba Arati tumkabidhi mikononi mwako. Wewe ni Mungu mjaguzi wa viongozi, umtunze, umlinde, umuivati, umuongoze, umube hekima. Baba yetu umuinue. Wote ambao wanaongoza naye tuwakabidhi mikononi mwako. Uwatunze na uwalinde, zaidi ya mno uwape hekima. Asante kwa sababu ya kisi yetu ukainawiri itie fora. Ni kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amina. Kila mtu aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye nomia. Gavana ikire. Angai. Mubamba. Nyaribari Masaba. Bono ntaite tukwani gavana. Goso ikaransire. Bono ntaite tumukwani arorena Nyaribari ntoro. Goso bono gaki. Nyaribari ntoro. Ntuanjete gavana Simba. Kiro muntu tomoro kitutam toro kitoro. Karaira ninze. Mbale chitenti batataite kukwani gavana. Goso necha kituacha kuoya. Toire na abana chi school.
na ande mumaete gavana kerachire aya hebu toimo kiango tutamweyo toimo kitutam gavana tokwani gavana maegaria mata tokwani gavana ngoteba gavana Simba Arati tutam gavana Simba Arati. Asante sana Your Excellency, karibu Nyaribari. Iga Mheshimiwa Your Excellency the Governor Kisii County, msemaji mkuu Bwana Gusii, Deputy Party Leader, naibu gavana ambaye yuko hapa, Mheshimiwa Leader Majority kuwakilisha County Assembly yetu, Mheshimiwa Matara mbunge mdogo wa eneo hii ya Kiamokama, Mheshimiwa Mbande mbunge wa Ichuni, waheshimiwa wote wako hapa, Mheshimiwa Bwari na kuona, asanti sana. Mheshimiwa Chwe ya Matoke, asante. Mheshimiwa Mwano Mintonka, the County Secretary Head of Public Service, karibu sana. Mheshimiwa Richard ambaye ni waziri wa finance na mawaziri Elijah, Lea, wote na Cyrus, naona na wakaribisha sana, na waheshimiwa wote ambao wamekuja, asante sana. Dada yetu Rose na wengine wote. Your Excellency, kwa ruhusa yako nikubalie nimuite Ombiro akuja atupe burudani ya dakika 2. Wacha Ombiro anze, kisha Otiso, sijui ameenda wapi. Otiso yuko. Otiso ukae tayari. Wacha tukaribishe Ombiro. Koko igumbu ya omosikine ryogo na bogo koraki. Na bogo tenga kusema na gaki. Na ande kora tenge bia. Asante DJ, tupatie. Che. Mjamole baba. Mwanje tisimba. Ngoyo kiri ya torene na kia wangina. Waito. DJ sauti. Tera mbirungwa nerejizemi nechingia. DJ beba juu kidogo DJ. Nabaruti ayona masomo. Bra! Masomi umwana negendo kengenjo. Ibana liko mokonya. Anisemi nananguru na mana bakwanete. Onasemi asemi ekari ya Simba. Wato kojanga. Otarino mwabo ubwata muramu mo bana gakikize miningo bayaino makamo kya ilyo ino mweta matemwa imu bamana bana chikunywe ke ya tangera na saru damate habarimu abaibori baito tugaterane ilyo tokonya na baito mwana maigaro korera ekairi yako korera ayewa moire sukuru asome baba moire sukuru asome aye baba baito akoro akwana shomo murai chobo batima mama ene bakoro bare okwana na ende barate orena gesera tabuzabaro mama ene masomo nam bano goyomo kora kiti gatotenge maene lako omwana nasomete ayikinyoroge oka ubaribu mama ene masomo namayare obena bamuleta bwati tata baito abanire kayiyako. Thank you, my dear. Omwana imbi yagocha ngayo Otisare. Otisongo chare. Ama Otisa akae kwanza. Akuje. Mbalenga bako teba Simba Arati oe. Otiso. Mwana mintwe koroka nale. Rombi yokali. Kwa mesire. Taribia. Nale people. Abaswati mbara. Onole people Otiso. I mean to. Oh, wait, I'm going to make a vocabulary. I mean to. Iderondero. I got Nyaribari. Gavana ni moroje. Mwano yono yoito. Moabeke kamere. Kuno imere nero matani ngaki bori gani tembi ya bure. Goshem bujele DJ yansisha. Karibu sana Your Excellency. Akibodi bintu bire biyaga enjira banta abago seka ebaga tango mwana ntisa negete nere kuranga ara firiri atanga Your Excellency kanyarota acha DJ
twegerekeria togete twatebe tugwakira gugocha mbora mba tekerire kirgianka tunga ndayale mole moibere isato DJ Asante. Your Excellency, nikubalie nilete wa mwisho Mwaniki njoo dakika 2 kwa sababu ako na shughuli mingi. Taliboigo. Mogwanja Mwaniki akune. Neremo mmaite DJ tupatie ya Mwaniki. Yes. Asenge chichipasa lichachire oyo no Mosamaria akabono chingo biga. Igo. Asenge ncho ya masikani ya gavana oyo no Mosamaria Ukisi County. Nyasaye namanyire Nyasaye ngotoma abanyi namora namanyire Nyasaye ngotoma oyo Nyasaye ngotoma ro Mosamaria namanyire Nyasaye oyo nabwe meganda ngotoma ro Mosamaria Ukisi County kabesikiria tobonola ondero Tomaro Mosamaria he Yongo tomaro Mosamaria Sao yongo tomaro Mosamaria Tuabwele ile Nabwe melanda ngo tomaro Mosamaria he Igwa Honga mwanya banto Honga mwanya. Thank you DJ, thank you so much. Efengento yechinsa ngogocha sagero naye gosene embarambamba ningo embarambamba sagero oikire so aigora DJ dakika moja DJ ekira Simba embarambamba Pendo Studios ayembuya mona sogo support ayembuya. Asante embarambamba, asante sana. Sagero, 1 minute. Kioko bugiapo. Tako bugia bintu bitaya ase nini? Umongena. Taketo tirambara monyera. Toche gara na tawo. Akara moko ko gara na. Aguchinchi miti. Simba Arati mwabika nistima mwabika Simba Arati estima twajeje tio kwa kombo simio okotera ngore na koro sere tio tamanye tio konyesa abantu abatenga banembagire kansa ngomeke goseti ngomeka bari mo gotema mbeke Simba Arati estima tiba DJ
Enestima. Peka igairia tera Simba Nestima. Twende. Simba Nestima. Peka iga. Simba Nestima. Simba Nestima. Simba Nestima. Simba Nestima. Ngocha tole baadaye. Asante. Your Excellency the Governor Kisii County, msemaji mkuu wa jamii ya Wakisii, the Deputy Party Leader, Your Excellency the Deputy Governor, Mheshimiwa Leader Majority kuwakilisha waheshimiwa wote. Your Excellency, nikubalie nitambue wafuatao tu. The Sub County Administrator Bwana Morris Marube, asante sana. Ward Admin Elizabeth Venik Emma Jared Ogutu, asante sana. Vile vile kwa heshima ni mtambue the principal wa Mobamba, yuko pamoja nasi. Principal yuko wapi? Salute to principal. Asante. Mlikuwa na principal mwingine Gesabakwa. Asante the other principal. Kwa sababu ya muda, Your Excellency, nikubalie ni mwite Leader Majority Mheshimiwa Moracha ili aweze kuendelea. Morocho mwana yogo cha Moracha. Umobasi omwana yo mu MCA. Mbiyare moko mo Nyaribari kurua. Abasubati mbara. Momoe. No bwate people. Mheshimiwa na bwate. Karibu mheshimiwa. Bia mono mama no Nyaribari gombi yande. Your Excellency the Governor, the Deputy Governor, abara ibons bare gaiga abanyaribari ba minto chiango chiane chianti chiane mpya mole. Bwana asifiwe. Ebu nione salamu ya Simba Arati. Mwanje te Simba Arati. Ikatenje na buganga atogojaga ikatonyora abantu bakendesete. Kumbe moro. Simba Arati. Simba Arati. Aya, sasa mtafuata masharti kidogo. Tafadhali wale mmesimama hapa banyi na wamuikaranstega. Muikaranse gose muske maige ligere bari barore governor. Erebiya gose bobe. Waikaranse. Kate murocho uri otara ikaransa. Na aba barega. Muikaranse mwensi gose muske maga ya tent bari bare tent maga barore governor. Erebiya gose bobe. Kate go ikolichi kolira kolegas. Ayo muga koliyo begete gotie mwamu aye kendo ikaranse. Go ikatra alete binto intuodo mugambio gocha nyore binte bireboro. Simba Arati. Bono moko nganjira. Ekero mwe ikaransire. Aba MCA tuacha gaiga. Mbaro batara ikaransa. Ayo monginorio begeta kerebie kerebu ikaransa na ebago tebi ikaranse. Ama wewe usikiki Kisii wanaomba uketi. Yani wametebo ikaranse. Kate na umwateba igo. Aigure. Mago bono ikaranse rege swali ekyo keigure. Moko nganjira ba MCA bari mwachaga tafadhali. Tokwacha no mujumbe Worogongoro muske mala kimainya matara. Achega iga atokwani dakika moja ili gavana ongea aondoka aende mahali kwingine. Biamono Leader, Your Excellency Governor, Deputy Governor na abo ofisa be county aba nainchi banyaribari. God is good and all the time. Ngoroki yango tutamu ya governor. Mworoki kabisa nali ararore. Biamono. Your Excellency, we want to thank you. Asengencho chibasari tuwale guru 3,000. Wonega wachikiri 5,000. Elia kabere Your Excellency. Biamono asengencho aba obisaba agombali gereretie. Abantu ba minto mbalege ba misite chibasari echi.
lakini I want to assure you na abantu bali bakiamo kama balance ne koleteki nero igo onye kolege kwa misetie basali otabege ta admission number maybe oyo ta nyole no yo wake kura gotia lichuni oyo wake kura ichwe gesusu oyo waka ekura goti Nairobi lakini oyo waka ekura kiamo kama na ende elieta lya golia misi molika se register gali balance chino nchiroro mbae talibo igo your excellency mbiyamana sengento you've given us 7 million na inde abantu bonsi nkonyora bale eligible to get the money. Dear Kabere, your excellency, we want to thank you. Na kobore tie echiro yeto ya kiamo kama you have given us 5 million. A contractor ngochira on site. Egere abantu baito ba kone ligali echiro banyora saragia ba kolere biashara. Ina gitari yeto ibacho, your excellency. Nebwato mochando makaigo, but I've set aside chibesa chiri authority 27 million. Nimbegete ensema ya nenkaiga na aleko gosaba your excellency ibacho na ererebo 4 hospital tobwate ga kiamo kama kwale kuwancha ase budget yeli yago ensema yeli yago omente egere inagitali yito yebachebe biya mo wancha boigo your excellency chipara bono ganto ko twaro mochando ebira gitambia chete ntwa bironchi ninde nobo maene your excellency nko tuole biragita gote kiamo kamaga igamangana yechipara naende buno murakero chireiga nkominya kabire kiamo kamaga egere abantu baito banyora asabagweta mo wakeraga banambia mono your excellency tigantigega urida asengento yechinsa na inde abantu baminto mwansi pimwataga mwarwara ekaroma gania atire mona kiboko teba muliko bwana nyasaye tigasene mbia mono. Haya wale MCA wetu wote tafadhali mkuje oyo na mutiko kwanege kesinge njonero monyene ward bono mababa askari bana oyo wetani dakika ya mwa mutavinga endo ikaranse Michael. Asante leader. Your Excellency the Governor, karibu Nyaribari moro. Kisii County oye. Governor Simba oye. Governor natwanje tatwanjeti. Omo deputy mbona no Nyaribari. Akamawatwa mawaziri atatu. Abachifu ofisa mboro. Na inje no malemavu no Nyaribari. Abalemavu wa maboto babasi. Na anje tawa abanyaribari tabanjeti. Wapi nduru ya tutam ya governor. Tutam. Nyasaye tiwaseseni governor, we are going to give you 2 term. Nyaribari will talk after 2032. Thank you so much. God bless. Ndera abakunguti gatokwane. Nimbai wete. Na yibyari yato bya 2 term birabanyina. Your Excellency, thank you so much. Ekero kwemba wira abana na bayibuli aba wakonya. Gose bano. Abaibuli muri koya na bana abana ngona bali skuru wazemba igoji governor ni fire si fire abana governor ngo nyubara amabere abangina abambali kolenda banaka kwa baire basali abana bachire skuru. Your Excellency ngoko saba ga credit kiliga credit ani ezebeseri ya credit scheme okonya abangina aba mbarwara bagende byasara mbabwati kasi bawo koraka ozebana Simba ni fire si fire. Thank you. Erietangolo kumaneno Fanis Nyambane inde nominated ne party ya ODM ngo wakilisha bangina assembly KK abanyaribari mbuyamole mkwani ngoiga iwa mwensi ntutam mwensi ngobwata simora Simba nchasa mariota ankoro ku dolphin buari elirenko lyera no buari nalirenyete gasi endo musibati bw'abanyaribariga nandi gaki abanyaribari kenda ngembaita abana 6 gotinyisa ini Governor nganchere kwanza ngo karibishe iga bone Nyaribari
nani ngotebi governor nasa abantu bali bale gogopinga litang'ani ninche bwali governor gogotena abanyaribari mbagwanchete abantu abaiga baseito masimba abantu baito banyaribari ebale kombolikira litkonkyo gopingera omo governor bono governor embamboli ngaba batebire governor bono igese ncho nachire nsemo yao n'abanyaribari bonsi pinda bantu mete abanyaribari ngwanchera we governor isaransa buya ngwacha mora isaransa leme governor abantu baotishira na Nyaribari ko wapi Nyaribari iko na Simba Nyaribari iko na nani Nyaribari iko na nani bonege ntogioka governor gokora kuonya gototarera lioka Nyaribari ntwaruara nande governor kare gwikira Nyaribari gwatirie geji yake igo nande to gwakere mbia mone sengecho governor chibasari gwatoire mapema abana bako ende skuru onde tayo goseli gutaribo nande governor to gwakere mbia mone sengecho abana baito nkonyu baramabere nebirage tabiri byacha governor akinche sengecho ndo musubati bwa Banyaribari mo gwancha bichakerega bichakere Nyaribari governor igura sayo makena mange gakinche ninte nine kyabangi na 2027 moyo watanango kwana ga kitingo bakwanera tingo basabera montongo itarale asante sana aya totegererane bonoiga inte tengo tebanga arambe mwate batutam tuchake tariboigo arambe Simba Arati Njasa Maria tango ku Benson Nyagaka Maria Chana ngorwe wodi ya ibeno na inche nagapingira Simba Arati sana na achire korigere na nyolire Simba Mfire usitari fire ngwanta muri Abanyaribari to bwate Simba gepindi gya kabere ere buya gosere bobe moro tutam abantu bamindombi ya muri mose abantu barira mangana atarbo agini njende dekora akasiasa ke munganjira ngakasiasa dobwato mondo gorgunga shipishi mo maade shipishi mo maade uriba gorgunga moshe mo maade moshe kera rengo boshumbe shibeshere ngarengo ko bae bashari eriwemo shipishi areko ba eribu emo ebashari tarbo umushasho ikarastega mwana bwarati umbato mushasho umwana bwarati simbeta shiri murenga baleteri shiri murenga wono te temba boriri swali tokende chipasari chipasari shipishi eribu emo gositoke endrene pasari yomo sikoyo Simba Arati tokende lesano umushikori shipishi agotebanga moemeremo ashabarikira abana mbarenga barikero bwarimu nabarikero bwarimu egendo kene mbabori abantu baminto abange nande montegerere omwana ngogongare orobero oromo chimbere ngo mwana gogonga mbarenga bagotega omwana bwara cyaganga chimbere chonsi berakore mwasabira mabere taribo bona mabere amwasaba omwana nanyo maberoka utangorine mwasaba no mugati barenga bagotega omwana bwara cyacaretera abana baite migati mokyama ko karore igo motegeto mugati ochiche gagote nadenga cyo mugati ko taribo egendo kyo mwario ekerna arigereri abana baito koresta chikura nigo chirense etarget yete yarenga to register abana chiri bukomi lakini bali ba register abara abana chiri bunye gwancha muremo kwandanga mutuma abana ba register isiko gabona abantu bayipise no bali bacha abana bali baito barega iga mogosoka guchiga ariga mo register chikura ari toragwa neteka babo ekyo mwe ebande na bero bimoye ebande mbere bo masimba ali mutaraoye ekyo mwe lipi Your Excellency Nyaribari nego itabete nani nego togo sabanga ikaranse ekirugo gatigati taribo abagaka mura montegere gingo kora injena arengo ekera abagaka obare go ikaranse bagatengo mogetutu tigagambe miaka ya erenga ikomi no mo baska bwate nere tigati ko gambe miaka ya erenga ikomi endege koruma atege gecho ko Nyaribari miaka erenga ikomi tindi mobani lakini eisa ko nyare kadango mo Nyaribari otinene kuruwanyo mubasi abagetutu abatu wakerete hesabu patonyonsyo mupira 2032
igaba gaka mura morengeria magana nyasaba seni mwansi. Your Excellency Governor mbiyamona sugucha na kutoretera kibasari ga Nyaribari naende Samarita Nguru Samuel Maranga Matonda nje ni aspirant ya obo MCA ge ward lakini nindoche gasi governor ita korirengi ya mono ekogera twensi twakinete obutaka chishilingi chilivu sano asa abana baitu buna toichire iga 7 million kire ward. Your Excellency, thank you so much. Naende igongo tebanga tiganya sagende okobeka aroro elinde ogambe chitamubere ngoroki yango Governor Simba Arati 2 term. Abantu bagesu Governor Simba Arati 2 term. Musese niwe. Haya, sasa maaspirant sitaki mkuja hapa mbele. Huyu ndio wa mwisho. Abantu baminto mwesi mbiyamule. Ngoroki ngo Simba 2 term. Simba ni estima. Nanja Samarita Nguru kwa Alex Daudi mudogo. Kuruma Simba bantu bane mama Simba mbiyamule mwesi. Togwakira Simba itombi yamono na tosabira chibasa chinya gitari ito ya masimba. Your Excellency Toro Simba Arati biyamono na ndento kanyete biro gitabu to lemere chipara chiri chase ito chansere kure mborogoro no bakwamba ni bibere no 2 kilometers tego ta kwa bantu baminto kondo gakine gitimbali president kuri masimba gaki biyamono. Haya, asante. Mbale ya bako buri bugimendo dakika moja tafadhali Rozi. Dakika moja. Abanyaribari mbiyamole nainde njenkoro Roslin nyakona oigara njembo nchali narwa abanchali mbantu mamba kwani mwanjira nira makwani ayo nande bante binga barabumbanje to mugabana yito Simba Arati bate banga gabana yito Simba Arati tu tam bante binanchemba boli naga kimutale wanja nanje monge new term elinde tubwetera negase yako ratalingia oletira mabere oletira chibasari oletira magenderero etaya yokire Nyaribari talibo bono tomobwetesi na inche kingosoa togenderere tubweterane tokoregasi emereme mia ya Nyasaye toiwananire mbiya manasi Nyasaye. Mheshimiwa, nimesema tafadhali abantu aba barosire mbahoja gotegerera kire aspirant kuri gikura wewe ndio ukwe wa mwisho. Abanyaribari mbiyamole nja Samarita Nguru Kenyanya nandi njengurigie kiruge kenene goje Nyaribari Masaba kyo boseneta nere buya egafaneru bubasi agese itoto ko support ndunto agenda go sabegi eseri gonzabera mole buya ego kibuya tole to boseneta aga kwa sababu kabana barutu abaire semango Simba tuta ndole mbalenga megaria abamame nja Samarita Nguru Eric Nyakenya mukwa njentene ne kiruge kyonyonga onyongo yo gwa muberegete lakini njo takombereka kangairwo kurumo mugongo onyongo kamwavugo ibuyo kamwetana niga bono utantanire bono muntu kurusya onyonga kuomire ninje tinanya korasire tende gutena musibu awo asenge njo ya yuna mange gavana tojo toja sole nja Samarita Nyakenya Nguru kwa inja Nyaribari Masaba no bosene tatokoligia obo gavana ntoli koligia chinga kicheto chigeka 2032 ndole tombo gavana na Simba utobwatesi. Asante. Kero montago kwana magana mayo lakini tigo yaba wakilishi. Mbuya mono omoske Charles ya matoke. Haya. Igo. Abu. Mogo geterero. Haya gaki mogo gete. Mone no mogoko. Ntagete moro kyumo governor. Inga rero gasacha igakora kunga Nyaribari Masaba erebye usere bobe ngote barambe mumanyete buna mogokora muramumanyete arambe yakwana monake arambe Simba Arati omugabano ito Simba Arati ino nabantabaya nchongoro ku Charles Chwea Matoke governor karibu minto seito ga Nyaribari Masaba. We are very happy that you have come here. Wachire korwe bursary. Abasongo nigo bagotebanga
abasongo nigo bagotebanga akina ebaiga gesongo nege kongu keriege kongu ego abasongo bagotebanga education is an equalizer to mean omwana bwo motaka no mwana bwo monda igo bakoraki bakochamo baisaranse meseyemo elibonsi bakoraki bagambamo aseki asengencho ya masomo gavana uchirega bursary ya karule ya shilingi 3,000 lero yekire shilingi chiri burenga isano erebia gusere bobe gavana gakitata keiriko egwe tami ya kabere omo gavana ito Simba Arati igo tutage tuisaranse omanyengaga Nyaribari abantu ababonsi pichikole chigane chiao na ngainereri ngoro kingo chikolo Simba Arati ga ngoro kiga gavana arore mbiya mono ase kingo tebera igo omo gavana oyo otorete ira magenderero abantu bari bare kumupinga inche narengo oyo mobo ngataka kuira ekerogo kyubo gavana bwa Kisii County ncho monyene lakini rende y'Abanyaribari muganta ebinga matoka enaga ke no ene bukungo tebero lyo gweke inyasa okoraki mbobe na akorete bono neke kya Nyaribari Masaba gesini ni mudate kondina ndache kerogo kyubo bunge bwa Nyaribari Masaba morandine ngoro kichikura chia Paul Simba Arati biyamono sana nyasaba seni governor feel at home tuko pamoja egesongo na machikota liake ego maete bone karonda saba ntoba mintoka monya bere erebia usere bobe abasongo mwesi mumanye abangina mwesi mumanye tege songo abangina high Simba fire Simba tutam na William Ruto rende William Ruto ai na bantaba yambia mano umanye tekero monto no bosibu ayago koreki oyo William Ruto morige tekero monto no bosibu ayago tetea asoko koragena no koreki naye karura sande tete orro ne digate te bosibu ay chairman ya board aya tunyamanze kidogo pale juu chairman wa board na unakuja mkutano ya governor late wewe. Thank you mwanafunzi wangu. Your Excellency the Governor, Your Excellency the Governor Paul Simba Arati, Your Excellency the Deputy Governor, honorable members of the County Assembly, abantu bamindombia mole jetindo kuana hapa na siasa kibara ayane wananyorwa keiga nanyorwa mojo korwari monginonera nyakitari arenge taraira na bona ajikora mumyo kinyakitari mbobe nakora osembia nakora bono omugaba no idonara timbuga tia mango ngokwana mo welcome buya tomoe totam si ndio? Aya mwanafunzi wangu ongera sana kwa kazi mzuri unafanya. Thank you so much. Timbwati mangerero. Asante. Na wale ngompole igoma tenta gitombo gavanache mara kina kwa nege ntogete. Mumbro no mangaini. Na ate banga bantaba bachete ga saa 11. Abanyaribari abamba bwanchete. Mbanywe eti no breakfast. Mbara lunch. Na bagaka baba tuma saba korwa sore. Erebya sore bobe. Ebu nione tutam ya Governor Simba Arati. Mwanjete Simba lakini Abanyaribari ntagete monte ntagete mukwane bakarore achenjio koboko iganso mama go ikansa beraba mame erebyo gosero bobe Simba ni fire si fire Simba ni fire si fire ebu onyeshe tutam yake tutam Gavana chiange chianene chiantimba gwanchete paka chikazini paka basubati baminto no banywomire ga bonsi aba basi baruete mata abakacharugurana abange n'Abanyaribari baruete abakagenda mu basi n'abange aba n'abanta bamonande mbagwanchete je nabugete ngeto gochaga iga esa uri mubwato mondo kobori chikura mo basako welcome governor biya igo mo mwanchete governor lakini tiganda ababori omumurori akaro mumurigeriti buna ikaranstiga na asoki bara batine ne babere
bachake koego mukungu uliondago kwana naki shasha tunataka kwenda kwa nyumba omo muroi Bwarati agotsoka kuruguru akomubolinga hi babe ngora ikyo mukungu nyomba Simba Arati ngora kitutamia Simba Arati omo deputy governor ito karibu kwanera bantu bao vile deputy anakuja atatambulisha timu ya ODM yetu iko hapa. Timu ya ODM yetu iko hapa deputy. Amangana atari amakongu. Igate bangoria kubolinga shawa yushu ajua shashawa. Simbo matumuna mwana. Okay babe, how are you? Ere buyango sara bobe. Your Excellency, honorable members of the County Assembly, n'abakorie mirimo bonse b'eserikali n'abantu bamintu ba Nyaribari n'abakwaninga ngo chikoira bole ntango iwaisa tatorigereriga iga nane ng'ombe na rumuke ng'ombe n'engima nande mwata ba mwarwara mware ga kurumambia mwaso waitire tokore munambwango mbare ngabago tebanga Simba ni fire ntango torore Simba tu Alintango Simba tu. Your Excellency pakocho mente na arolire. Simba tu. Your Excellency kwa ikire ko seirenga na arolire. Simba. Yango to kolera. Simba. Your Excellency na ko welcome iga seto Nyaribari ya Masaba. Sama lieta ne lijo bebo mo deputy governor Ukisi County ndomo konyo Simba. Your Excellency nkwana mangana masinini ya bero katato elinda abantu abambarosa ebuya gosere bobe nandi Your Excellency na kotete abantu abana bangaindi gesongo nkwa igumuna bale. How are you? Your Excellency, stay with. Are you okay? Yes. Are you worried? Yes. You see, Your Excellency. Your Excellency, nkwana mangana atatoka litangani ntebe mbuya mono asogo ikasito Nyaribari. Your Excellency, abantu ababa mintu ba Nyaribari mbaguanjete na hende mbagusigete oboli mugosama ene. Your Excellency, munando mokonyo na abalierete ira na ntu balengegetieke karokende ingateba yonkobo moigweli asobogambi bwao na hende mbosike na nene teraba Nyaribari amasikani ere buyago sere bobe nchabu nonde ndete njeshi bishe imogonde bitinkora tiki tinjo kabere. Your Excellency, abantu bamintu montegerere mono inchenko iwande sabu bwangu inkingote ba Your Excellency abantu abamintu kunya ko bomonyera torase tole engaki asengaki ngaki togoteba ekero kwairo muntu eyese libotwane ti ngakiago kwa bongana. Your Excellency gotoko kwa botwane ti bomoje ti goichura gose boichire 2027 elinda maskani yabe na tuko jikoboria to kubongana ngaki boichire. Your Excellency netu Nyaribari ntoko taka 0 term ntoko taka 1 term kitamuna ngato chiko sabana intwe 2 term einero siasa ya maskani siasa yobosera muntu tako tebanga turubanika tikabira. That cannot make sense. Take cover. Ikiara munu mwana ndakwana omuntu nde bagwa kesabu ngatika tokoleiga tokoleiga batiko nyonse lyoko boko mwanje iko lyoko boko no. Your Excellency iko tugwa kesabu ereiga togosiye ogonko orobero ligwate mwate barua kabiri na intu Nyaribari togonkoro na togonkaroroli oro einero siasa ya maskani abantu bamintu ba Nyaribari komuko na koligeri siasa mwenyore na intu tusabe miagerenga ikomi igo. Your Excellency gonkosora abantu bamintu muna banyigule iga na hana bangaini bare nigesongo ko muna bamanyete. Your Excellency go kwambuka ngumbu 2027 ambuka ngumbu kende tikeli roche ngiye kona kuoga edio mwali. Your Excellency egasi kwa kolire ningia nje munango ikaranzo obisiaria gakiga bana talente tia mabere sabana. Your Excellency naro kwa na ngo ikirisigisi go kwa lente ya mabere tigamenta ikiseben ere buyago sere bobe no ega bana no mokene ta gwesa jalimo abana banyuki amabere
Your Excellency mwakoyo naye gwatanga na ase Kenya ngimaji county asoko kora magenderera manene erebuya gosere bobe oyiro mwakoyo ngokora Your Excellency buoka no mwako Your Excellency bire kitabu yachire muna mheshimiwa bwali ateba Your Excellency no cholo mune kugwenera erinde nentu chipara chito chirabiwe chibwenere abantu baito baite aina ara magenderero erebuya gosere bobe. Your Excellency, I can tell you tinde chiso mobisa chakorwera konyare igo kuba minyokyo kubatage yotabwatia magoro agwa klase safari hii ikiagero morabo yo no mutambi ina toka siasa ya maskani. Your Excellency nkwane lyo mwelio na aligere irige sente neine na ande naba monyenge sabu ngutabo bukande bwango. Your Excellency nabora nyore ngabantu bande mbali kuchikobeka makaratasi yo kupinga. Mark that word na kwana mwanyi wese kesonge yakiko ikumono bwangu. Your Excellency ngo kusabira amaya na byonsi bikubwati birebiya na kobwa monoto kwambuki 2027 iko 2032 to kotenga gavana na otora muno munyaribari torigere lyango ere buyango sere bobe. Your Excellency chiko chikora nganjere sama zikania manene Simba ne taye kumurika aye Simba ne mamba Simba ne Simba Simba ne taye kumurika yeah Otakere wobazi Simba ne taye ogenda bunjali Simba ne taye matoge bravo Simba ne taye matoge taje Simba ne taye aye sauti mugirango Simba ne taye Nyaribari Masaba Simba ne taye Nyaribari taje Simba ne taye kitutu taje Simba ne taye oyo otamira barenge njega ni njonyo reri bwem Adalenga akili ni nini? Akili ni mali. Nerna mwata akili ya abere tarostielimu. Nyaribari hoye. Bono motige bona tiga bagende. No bangi no monto ayebuye buzera. Nyaribari Masaba hoye. Tigango tukwana ni gandrose no muri mwensiga. Ndiye mono. Ditangani my deputy Nabara Ivons mure maiga. Imaita abantu barosire. Mapema baigete. Na intungo yenda to na ende Nyaribari chache. Koena na balimo kurwanirira birogo gali. Aibono tigane bivugevyo tiga abantu baisranza. Natebanga etogukora kurwega nande minyoke abantu banyaribari chache mbanga nyite na numati chiwodi cyabone kinyinge kire igonko bo mwenge sana itanga nimba kirembiya mono ntwabwente gutwara umukutanole oyo ali Masimba lakini wiki yaetete ntwalengene president yororo agachororo abantu bali bayengo serumba aseretwe a president ya promise ebintu binge mpaka no negento na musabete Kenya hectare na ngete 20 million yenya hectare ya Masimba madomura ikaro ororo okomubori kende yonse muna mwaye gumatarao koraki akubori igoro yaralia ya ibacho ni maete omu MCA ondole ngigega no yo ichuni embande oyo gesusuka ya no ali gati yao no yo Masimba yarende ati asali ko motu ya enkorambi yale talimu ya esawali ya enkorambi yale hono
bono tigamba boli gake inje timenye tikiamukamaga timenye tichuni timenye timasimba timenye tigesusu ngaki kumanya na epara nebule taralia gesusu gose eskurniere tabuat ECD classroom gose majita koletiki taiyo tinkoba nyasaye tinkoba liraika lazima nyoro mu MCA mnabono oyo matara ya mboni nyaki umheshimiwa echiro mheshimiwa professor Begetegaiga gaki ya tobokire libati ngamde umheshimiwa esenge njuko aburi na akoire 5 million akambuli gore ECD klasima bomambama ECD 3 million akabuli amach nkabekaga na muremani nali nkumanya ki omonto manyete ward yae no mu MCA no nyane ward yane tinkumanya unless yo mu MCA onande ngaki ya governor no korwe ward ma gento etenkeyo pole baba bono no embone nabore tichipara chipare chinanyorete na etwe ni chake echa kiamukama na ichuni masimba na gesusu mbaranga para chikorosigwa masimbe mokorte chipara gesusu mokorte chipara bono ngakingo koramanye mpara kiekorosi ngakingo koramanye Tigantebega tigakorera baba tigakorera baba umaite tigantebega abantu aminto abarayi ekero mwabachorire lazima bakore gasi bakore nikeke bachoretwe nje nachoretwe no mujumbe Odagoret North ngasabwe tamwe ntangani eya kabere no ne agatatu na nkubona bana nkonyora lakini ngacha mukango bogabana ntaetentebega mokumi abantu bamasimba abantu bagesusu abagakambale mbwati coordinator chiana abantu bali bo ODM lazima mwisaransense monte nga paragite masimba teyo mpaka na nyamasibi nero ni mate mbobere lakini bona nyamasibi munganje gake wiki elia tigamba te wiki elia twengege na president tugaonjuka na gusiengima tukagenda nere Nairobi igoro mwisondekera mwaroche nabwo atumukutano bwibasae ba ODM Nairobi ngima ngakini ngoja kumanya ngamache tayo gesusu tayo nyamasibi gosirasima omuntu ajande ngasimba maje ndokore tiki ntobwate lakini yada ngaki yaya bono ebagocha ne kiamo gekoro kujubiri nkialengo borai kigakora kigakwa mutagaga ukimukya ngikoimuka ngaya tigato tubwate regoti eyo nande tuirane tutebya abantu baitubura ya jubiri gaki Nyaribari Masaba naba ngaini mure gose naba limure naba ndaba ngaini voka ntaetemba ni mede mwana etekura na ndi mede nkonga muri kura ya ino bono tigamba boli na mondo chega omugakoria nkamubuya ekero narengo omugeni gusi ntama yete bubamba kande Roma yete mpaka geteri yani leo na bonkori ngo denga ni maete omongena gete mugaka gete diriti na amanyete kaki muroche abantu bali mbanyale morororo ndademba debe bagaka bali ngaki bagaka bali poa nondega nondo on site
negasinde kiamuka marere ekwete ekwerende efactory echa kiamuka mane mo yabo yarchibe bonus insepi yani tianda boli aiga mate efactory moyer imomanyete ningogerete factory yega kwa ingo inkoni echaega iga ningo inkoni echaega no mondo yeshibishi nero bwate brokerage farm ekerwata mwaka nakagenda koti ekamwachi besa kera mwachi besa edeni gatigaraga mpaka abachokoro baino na bacha gwakane edeni rero ni ejoga echae nero ireta abante school gakiti ambade inimbo mobe ebintu mbiro tutanyare gukora goitegesaku ebintu biri byecha yanko ibaga iga brokerage na bya onjo kekera igwe ministry aganza kuliendagira y'abana school feeding program umaite ko boko kiwanje kunya kurusia ekogoswa montegere school feeding program gote onga no mumroito no mugakoito Nyaribari Masaba gento ninchimbo umwana ino as long as ndo mwibi lazima tomotenga no mwibi ole school feeding program obosomuni bwaro sigworo achabole tema ekiara ya imuka alibosongo egoroba nere kwa gacho angenda dosiali na ataka konyeteneni lakini ngatanga ki kaibiro rusiri ali tigagacha ikiat na tayo tenjentu ale yendo ngaki dokoro kanga gesiomba tigagache no ne chiobo ibi tigakoreki lakini manyanga e school feeding program ya abana ba Kenya abana band afadhali niwe mbrego tuga ogende northeastern mbrateri gutu mwakomugima okoro mwana mpaka ensoti egotaka kuriyo mwana esenge njaba ibuli bamutigiro ororo batabwati enjira yo kumubugoli kibesa na kiye kikirira moto tengo omonto oyo acharuzi Simba ororo achaba amabere na iki amabere ayo wana ende myaka ikire gaki no na mabere to gotiga abana baketunywa amabere enda to kwa no bole mungaki iganinka na nchimno mugabana lazima make sure abantu bane kinkurura baada ya myaka 10 ngote na mwata ya Simba ngwatorosereti ebintu bikababya ekiyayera go ikomwelyo lazima nje kubolinga ki Simba ngiwakoleta abantu bawo bakisi by deputy okwaniga ninje na hatanga nite Kenya ngima esi 47 counties mpaka abagaba nambale ngoro bago sabu kitamu kibere lakini mbabwete naende ngobatebwa bado mambo noene basari yeye noene basari enkuru ninche bweka Kenya ngima na arule basari nabogo check nkabwata ekero nacha gaki amukama ngesuswere nyagitari matega iga omweshima professor Rosette nkanywa tombe nyombe nganiga nkabulinga gaki enyagitari kibasya begetu nkabwata nkabeka 10 million kana teba nabeka 10 million ororo mwemse mukadanga ki rusi kibese echo jubiringo cha kwerere oborai toje korosi gaki abantu baminto jubiringa arengo borai tiarengo borai emyaka 10 enyagitari elitiate nene ngenjate nene na achire kwenye kora ntaye demba tebiga tin koligere maega abantu bage susu ngo chande ge susu
tuisaranse tuiguane ntutwara chi candidate 10 etukuanga yemo egocha kolenta magendero nererie ngocha tuli Masimba tokoli boigo ngocha tuli Kere ward ekera tuli gochora monta agenda assembly kurwana no koleta magendera sabantu baitu nkole ngotebaiga aiga se wodi class gay sidin korosole gaiga ibacho mwambolia mweshimiwa ndaito tanga ibacho ni maite ntu abeke tibe sororo lakini say forward budget under my allocation ne chindo chobeke ngo kwa 5 million oro mo wanja boyo abuna abantu bakyamukama ibacho Masimba obuya naire teliva gekere president yale ngongo mninga your excellence akikwane ngenteke mabantu bana babwene Ruto mnale ngomya agateba ile ngakwa buli ngamdene chi milioni 20 igontu abe na toete 20 million charalia cha Masimba gesusu karadi ndabo mu MC na ro kunda masano ole ngoro omwana o professor obwetu ono muliripi gesusu konyora ya kure pi amacha engotonya kurukirama mbono twachenjeti ekirama twarosirie fence maate mocharnero tugenta cross to be equipment babel romba berte myaka 10 mbakole tikende yabantu bagesusu mokumya amaking sure ngesusu nero enyagitali na magendera gesusu naro abere se map ya gusi Nyamasibi no Nyamasibi ya kimonga anche emechando ni maitene manyanga muntu bono tutali nere ikiara tinkumanya boli embande nchande tegero yegeti enyagitali kere maragoba no ali buone mpaka no enkeroka mpaka keroka back street ya tinasaba president back street mbia mono mokumya ase mutabwa to mu MCA nonde ngoicho ribagelyo CHPs community promoters na romo mromi ntoyo mogaiga na asira ndatenga community promoters bonsipi ntoba kanete mpako mutinyoerete na amade na nyoretale emyezi 13 bonsi na bakanire igomba bwati deni ndonse monta basa gonjo kanatenga CHP simbali CHP mbalema CHP bane abune team yane nabakoli bane gas mbalema umugaka nole receive it chiawo mpako mutinyoera thank you kayale na ndo yone kaya baba CHP one noli to mushahara mpaka last month mbia mono nimba kanete bonds embwate CHPs 2900 bonds usengima na ende ngutwara ndo mukutane wiki na ino egasinere ndage tutorabanga omon egendo kia karibu kio mwelio abantu mbali boga sana ngao Simba letire birakita kera letire birakita oitire gasi chi contractor tuabwate kisi echialinga around 73 montegerere banta banone para kairwe para cross kuruga gochikia mukama na bakori maiga obeka mara muga ocharuka obeka ocharuka wete character ogendo akanu Beyonce abantu abumbali chinkonde montegerere ekero twalete birakta nabadenga chi contractor moto arimo chando ntubwate ukwagacha ntubwate cross ya mache gendo romorosi bono chipara chiro chikoraki eba ese chipara
manyaba ndai bange 73 asa mangana yikipara na abekire program yabagisaye mono abasubati 1500 kero motienyi gusiyengima kero motienyi bakwenda barusie amarabe omutaro barubara makarabati barabya makoli bakanu 10,000 bono oino motienyi oyomo oikekero chikura chigocha goika montegerere Nyaribari hoye goika chikura chigocha goika etugocha konyora ngatwa engagiri abantu 23,050 gaki nobugo abantu chiri bwe 200 egari ime gosendege ime umira abantu 73 batenene para ogo itaba abantu 20,000 gose naba 73 igo chi contractor relax nturi ko baita lakini gasi yobokora gasi yembe yotakortiki teyo chibese yingo barero chibese nchi arengoro enansi ni milioni 3 ngacha chi milioni 5 na hikire chi milioni 5 ibere kewod tigango kwa nande chibese chonsipi enachi nyorete nochire chenkolie guna abantu abake abasa moko igura abantu bakora kuji direct bara abana baino bakwoga barenge gari etano bango iswina amaru akora kuja Jackie what mwande Jackie Norris Jackie amaru na kara ko nga Jackie Daniels echume nganiga 40,000 40 enganiga korwa mpaka 40 basi baiga bayimurani amahoko igaba iswinga enchogwe nene netiga tonyeri nchogukie enchogwene abantu ababataka chibese jina ateneni na chechi mwanyorere basari chibese jina atenenia chibe DJ chibese jina atenenia twakogore brakta chibese jina atenenia na nyora 10 million kabeka gakiamu kama dispensary 5 million gakiamu kama echiro 10 million actually 14 million gesusu 5 million masimba 10 million egetikya kiembanda mahatalia 500 million industrial park 500 million as headquarters abantu baminto 250 million chamabere abana ba ECD banyu besanturanyo rakuruyigore kino boyibinate nenia ntige baragere gosemba tenia manyi mbatige sengenje n'abana bayino balye abangira ngukura mole mbatige bayibe gosemba tenia manyinga mwanje gotenana nanche ndiya mono bone batenga Simba tachire pipe yakamukire nganembe eroro no enembe eyo terigo chikobororo ka kiese miaka yana nanje kani ngote lakini esibono ekerege sakuraz makebe moyo obo ibyo barobras mambo tenen ne chinguru chons abantu baminto munganjire nkole ngotebaga kogenda gochimoto engo sabakeho yo mwino ga kyonye turabwate kura oso wanje kwawo tuigwane muko kadi lero kirenga lero 23rd talibo ngo chisiye kabaron 28th ngo siye kabaron 28th ndete ndole abantu bakorejesa ku lero mpaka 28th imaye kubarangirige ti
toisaranse mba appreciate kera konyora bayirire namba yetu yomugusi ko bayigoro yokero yo mu mwana utarabwate kura abaswati bali mwanyu mu bwangu mutarabwate kura bwate kura abaga kanabangi na mulema mutabwate bibande make sure mwatwale bibande lakini onye kuabwate te kura yago mwaka 2012 gochimagega genda esaba ntaba check kokonyora dieta lya ondiyo bwate kuro upya nto wana ine ikyaramba ateba datelia montegerere eba tenga datelia banyirusirioro esengenja abantu bakwete ebalenge waka chikora chinsemo chinde chense igonta itemba sana kiroyo muino na litura sikumnege saku bwata ekura na liye kerondo bwense agotene nawo kwana etogo sikwa na ndega akimongo bosoko abanta mwaroche ritwange Nairobi bali mwaroche oburu ayagete gali adenga njina na batigere Simba yendo kelinge pimete boronge mo kumya intuno mogusi lazima tutoke semesa yenseye aseke ke ogoreki ekobagu shortcut de politiki tejo monganchere nkole ndate nkole ngote baiga ngosomande Creward nanya chimilioni 5 ibere abantu baka apply abantu mbali bakonyora mbali batali konyora ndate ndebe bali batali konyora abange ese list liba applied abantu chiribu 5 ibere tu aruse ese list batali guwaka kura gusi mondegerere abantu tonyo abantu bawaka migori gaiga abantu Bomet abantu Mansae Moina abantu Nairobi abantu mpake constituency yane yakale ya Dagoretti North no vale nta utemba tebiga Nairobi county ne bwati besikiaye Migori ne bwati besikiaye Omabei ne bwati Bomet ne bwati asoko bwatire kura no koraki usibone muda demba ekibese chenyi igo ekiregen tu aru 7000 abantu bandi barusi go list tuwane ukagenda kubugulie form kera kwa bugulie form ugatuma mukago ki gesusu akabugulia ugatuma umwana wo Masimba akabugulia ugatuma mukamu murago ki Nyamasibi akabugulia ugatuma mumro go chichuni ayo kama akubuli korwaralia family yo mebwate chifomirenga sano tibono mbatebi system amatukaya mondegerere etokobekeri etali koru ku Simba Arati twabeke ID computer yadenga Simba ai eskuru neye ai rolere marakane igoto adenga muntu eliba gatoko mu kansopi mutige anyore ya moyoka igonyo wa apply kabiri gatatu mangana itakolitiki taijo abandi tuko badenga kero kwanyo reform nyicholi chief abegendo kigeke umuhuri ngaye nule osomo pastor noroch gosegendo kigeke gosomo umolisia abandi abangaini bakaibekera bakarosia report form abandi bakolere form 4 ninde on site tindi cheche onya na atindi abayibi bali na aretere kibesaga tinkorusi besaga nande tuchiche koibuga inde chonjo bono tegerera on the wens okonyora admission tiye konyarikanga umuntu oyomo
admission yemo ere abana batano abali mumbalegane bawadenga admission tiri kuru bantu babere neyemo abanda abutwanyo bato bwate admission y'abantu batano bonsi isiko ekiarantu mayetiningo ndo wana ine nabo twabete chonche ngenje bono montegerere kibesa kyatigarete ngosomande kirito kwena na lero nali kigo tigara kire ward twatebire grade 10 probably kana twakolere wiki gocha ngo advertise tole ko batebitole indi grade 10 once na bali batanyorete bali genuine voters na bari bakole ndikeke banyore tewana ine ichune kibesa bakonyora lero 4.5 million and 10,000 e balance yabe tigarete bawoja kwenda na grade 10 na bali na bandi batanyorete onye barororo is 2.490 million chimilioni ibere na 1490 echina chitigarete cheichuni na ndo ankurusi besa ku ward ya moche yende kire ward ya nkonya no ne baba aba MC bataiyo e system kimbwate lazima nkolera haki abantu bagesusu ba Simba Nyamasibi kusubone mwata edingira okoboko kana kusabanda una abantu bane Nyamasibi chibe stoko ena na lero 4.3 million and 25,000 e balance yabo 2,675,000 ine balance ikoja kutumeka si grade 10 na barabyaba na bali batanyo walete bali genuine na buranyo abandi mugo chenjie kura bona iga onye ko kobese system tumayo korororo tuiwana ine kiamu kama kibesa tokwenda na lero 4.6 million and 65,000 e balance ya kiamu kama 2.3 million and 35,000 Masimba kibesa tokwenda na lero 5 million and 30,000 Masimba oye Masimba oye bono Masimba no nywe mu kondama nona yumwa ikagali muganza ukwana mangana echinsoni tigante bega maene kia mangana lero ntagete bali bakondama bantebi none getamtam gyo kabaletire nyomba lero omwana nkogendo ne kiri bwisana aralia nyomba omwana akorege ndukeke asome aiga gakiti ngira namaye mwatwaro muwaziri wa kisemiga kosa abana baino bose bali ko bwali nyali bali nkorera mure tigano nyali bali chache nyali bali Masaba kosa kiro mwana yali kwa aya tigana nyali bali Masaba yoka gesusu molema kose nywete gesusu emokori te pikoli kabali wana ngito kwanaga mwai wetu soroga denga ki amabagana iru na shibishi na emia na iru ralia bogirango aya gesusu chibe stoko na lero 5.2 million and 5,000 e balance ya Masimba ere kwanza ya Masimba ere 1.9 and 70,000 1,970,000 gesusu e balance ere 1.7 million and 95,000 echine chibesa chikotumeka as a grade 10 na bali batanyoleta nkole ngotebaiga abantu baminto bagesusu ba Masimba kiamukama Nyamasibi na Ichuni abana bali abakemba mayete bikoliye bibyo by'ibonyomba
abana barabulazima make sure nga bakire school endengereti mnango tache pipe ebokon montegerere taliye promise ngo make lakini wengende tukonyeta nko mocha ninkonyora chibesa cheisanire entagitendore ngaki eskuru secondary ndore gose ningakanire abana bakugenda day bonspi school fees Nyaribari hoye abasaye mbalema abasubati mbalema abasaye abamuramulema bono gaki inche bono kina decide ekinate bangoja konya chibesa lakini kilimanye tenkonyo orande chibesa ngojo orande nkonyo orande insabirani na mukane obusensi obubongi bora around ndoi wana ine tigande bega kelinde very sure we komutinyo nane abana ba grade 1 na grade 2 nko banda mabera Simba ninge emo grada Simba ne Simba we komutinyo nane grade 1 and 2 nko nyibara mabera onye wakorera konyora abana Nyaribari hoye onya wakole konyoro omwana abachokoro mbarororo moko igubuya lakini bali mogende te konyora abana na babwali wali andengo ikiri 6 baba igase bwango nanje bono kwa gere njenge menta abana nanje bono lazima nje ndigi baberega ndolo sen nanchirane tonyole ose naberegwa aikira mabere tigante rero onye kore murito rero gosoko ba murito rero Nyaribari hoye onye goko barero murito ndagende beiga manye ni metinyi kianda igokura ndura akoraki nduraka igokwa nyorero mwana etami yane yakabire umwana worasi manyo mabere gakimoko igasa walimo bwado chinguru mureta yali tigango ndaro balwado ngabana lazima tumenta abana basome abangina bale bakorotiga abasubati abakebuka ndaide ndorokoboko mureta yali karakira vijana we muko tayari egesa kugeito mo kumia aenyoro mwana mogonke mitinyetano omo baada yo mwako yomo mondentere nganse ko wonki standard ile grade what people 1 to wana ine balibare secondary na ndemba kanire school fees ono enya kitali nkorosinde kya mukama nkorosinde gesusu masimba ichuni nyamasibi nyoro mwana to wana ine na ene muruke Simba to kumanya kana boja konyonere umugaba neka tu aruro wasebona mure tayari ndio mono tigango ndole madara bonda kwana nyole ngo ikwana njebieka tigango ndole akyamo kama istorero abanyalibali bali onye ayonye kubwata shibishi muchando tuye beko ko bakonze ntagete bali babwato kwegena
ngesegie nkonyi bwatole ndo soko boko aba mbiyamona abangina haye no mole abangina bubuka ndoche bagoge tema abasaja bakanire abasaja no mole tindai kubichuli abasaja no mole abasaja baraboba yaba bojo ayo musacho ulikuwa bwatire pane iyo incho musacho yo abwatire bane korukale sana bwataga umwako uri abwatire bane iliyo ngenche iliyo kakabegete byara ibere kore ngenche iliyo na koroje kuritangani abantu baminto no mole no umate mwaba bangi ntoko seri abasaje tutika nabangi naboka abasaja ntoko seri abangi naba bonse babega aya ngoba tebinde tiga nkole exercise yake mu bwango kitaka ibere koro kina kicheki twenanire ne kibesa ekine kiri wisano togo tuguta tokonyeringa bobe onyire school oigulist toywana kibesa tokwenda na is 300 million and 15 315 million esusi engima wewe wachana na yeye batige batige uska tigae nkuba na mongo te nangora mokole kwerende ai mrefu kenda ucha karwao mrefu eno mondo mu ya badawe tianda badebi mondo yako irwanirira bobe na ndi yako irwanirira na irwanirira bnere gose na berego asende no konyora na moboli tiniko mwali bwisana komnenga mrefu adelwe ya mochira nyombo onde ngambi ya mona tanya gukumoya mrefu nindi kigento nkoeka na ndo troji na gingira tadi smart ntara kora abantu mbali ganda itentebe nimbwate president ya boda boda gusiengima okor kujared no munyaribali no arega oyo nimbwate chairman yane ya boda boda nyaribali ondara pole mwako mino na asira amatanga naba pole njabete oyino nere chairman ya boda boda chairman nchiro chechi ward chons igo ine timu engie sana barabuo na bakubugolia mabere na bunaye tamara mbakurigia emigati nere ntakuana nara liga tubegete bakery Nyamagesa Polytechnic Montegerre abangina mulema ntwabegete bakery Nyamagesa Polytechnic Nyaribari Masaba abangina ababuraka Montegerre etwate bedenga emokubekwa abantu no ene 40 gose 5 mwaka mutinyo yomo mwaka nikiri wicheno 10 gose mitinye 3 tra ntegerere tagana mutaraka chinkobe
mwagendero mwaka ndobosi na ndimusomiwe baada ya mitinyi 3 abandi bakoraki basoa igo gusiengima na rosri chibekari 10 chikorose imigati diet balanced buya amabera arime digena lirime kende nkiroge teme abana banywa amabere n'umugati wono to kumia engi kwa iborere tumapema ibora bono abacho ko bakole ndekeke banywe all for me igabange na igasinero mo kumia aya nda temba sabe e constituency tangaine gusiengima asama ngana sha ne constituency ya Kitutu cha North chi dispensary chiabo bono iga nkoli katuli abanyagitali on temporary basis esengenje chibesa chikogendoro nintayitemba buli nimaite mubwata abana abange isiko babwendo okolegazi gakyo so wanje kwabonye gutaite tulike abana bali bwata sha ekero sha ekurusibe sa Nairobi twaka n'abantu aba baturwali nkaga Kitutu cha North nere tangaine ekominyokanie bwete no engesusu manye ine dispensary ya moya kegogi kroyo mo inabwate sha eyenkia mukamankora ngeliga Darlin Omboga 1355 isn't it Darlin omoibo nero watch babanjo Davis Oisebe 1531-2 inchu igoroga baba inchu igoroga inchu mheshimiwa bwata mbiamono tenagau omongno na maete ono mocho koro sino mwana mocho koro okay mbiamono Davis Oisebe inchu babanjo Sharon Nyaboke Arasa 1691 Onoyo Davis eyo likire kormai Sharon Daniel Musiba Maisiba Daniel Maisiba 1125-8 Kaya James Mugambi Igo aya echinechiri wisanda rogo sona chinyomba yebona James Mugambi 1129-2 Thank you Igechuliwa kabona aya ichuni tenaigo mheshimiwa ichuni ncho Kenneth Omwanza James Kennedy Omwanza James 9308 Lillian Kerubo 596 Shanish Hesbon 1413 David Mumanyi Machuki 11330 Don Fila Mochere Nyawoka 2879 Kenneth Kayari Kenneth Umwanza James Nara mwaka nae okay
tenaga mwaka Lilian Kerubo baba weno mwana o ngige kulietega toja kwa nanya no bwatasha ndai toja kwa nanya gitari make sure ochiro ligereliwe ma te bintu binda nabyo beka na chire no murai ras mama ngitoko ose na berego rego baba oyo make sure nga onyo kubwatasha ntagitaba nyagitari bakoligerere Shanish kaya eskure koro kereli girls Shanish kaya liye nga grigol ya Shanish K Hesbon Kereli Girls High School kaya minyoka baba David Mumanyi omwana akuru David Mumanyi karibu Donafira inch Itumbe mbia mono Shanish ni wewe ndio mtoto ni nani huyu your cousin okay then that's good give me another Nyamasibi Aska Miregwa weno mwana nkosoma ngina nabago cyo usise ayisuka kurugago mondo tatu omeraga baba watagawo Ali Bisonga Obonyo Ali Bisonga eskure koroku boku Bongonta ndiye dagiri sana Ali Bisonga Obonyo Ali Bisonga yakimbia Winston Isaboke Areba kaya oyo no ango teransa haya baba oyo akali tutam ngoba ita t-shirt yetu akili ni nywele ya hii ni yako Ali wewe ndio Ali okay uko darasa la ngapi form 3 you must work hard sasa haya simama hapo Masimba Brian Murange what is this Murange bwali nero tenete bono Masimba bwali tenaga verily mwenchi ratemo Sharon Kemtwarasa nabwa bagoche inchubwango baba next Gesusu etwa ichisambo nkeigo abande tugukora na bawanza kwenana Brian kayere nae Brian yewe baba Varil ni wewe uko darasa la ngapi ama kidato form 4 kuja karibu na governor Chibobi iko wapi Are you making sure kwamba you're passing the exams? Yeah. Sasa make sure kwamba umepita hiyo mtihani. At least abana na bakole mutemte ko babya. Sharon mwana online school kyale. Bongonta. Yes. Gesusu Sam Ongeri. Mausa. Mwako nere chairman ya yokolika. Lakini na motevi ikiano mwako bwata maskani bochanja tintageti no mwako myale sana nero tenete kisiengima amangana a public service igo mheshimiwa Mausa igaseliwa akoletengia gendera okolera abantu ba gaigabuya nabalimu bali bande no maitenga ngombera ntona baroko as long as mulega raz motonyole Nyaribari mwete mwangete 15,000 last time
mukama kwa shibishi mumaete ngo mubuande mukama ko mwa 20 around naende ngo mwamure around mo koruchions mo base gosalikura ekero kubwa koroko lazima mubwe iko ga kito base gosalikura no eno mwiri aye matengo mugaka kwa tiga Simba agenda akolige no na mabera akonya konya nje timbu ati mechando kara irane yasukelie miaka gaikire miaka 80 ntoko musabira nyasamu anjira ikino enemia arenga kitokora ense ebon arabasa korata Samongeri eskuru Masaba secondary Masabo secondary bwataiga Maeta Alfon Haron oye mfaya bol oyo mfaya nere likuwa mwa Maeta no Kurmaiga Sam Ngeri aya baba ne no muliro Maeta ningo norojenga omugaka aminyoka no mongino koraki abona inabandaba ya eya onerile baba Maeta Alphonse Osoro Clifford Nyabuti Osoro Neroyo aya Osoro Miyoke. That's very good. Inchuono gaiga toro kichiche kijinga tuena echo just a minute. Mo basa ko salirieta maiga. Toigwana nebe nginga te wanchirana ko pick echeki esalirieta maiga. Ntoigwana ine to basa ko salirieta maiga. Kabere ngoto matole a list. Ngoto matole list ye yons go che school. Iyo bokora mbokole tiki mboyo. Oyo kayale. Osoro bwata naye. Mogwa bali mo maiga mogwa. Ntaite mo echeki yigorongo erorekane. Cheki tutaibe. Aya. Ya, ebu soma ni pesa ngapi kwa hapo kwa cheki? Ile ngachire? 5,000. Abana basome, nyasaye kawanja, nko banga tulinga kitoko ramanga nade. Ndiye mwana yasaba sisi.